Nigerian Nollywood actress wey dem dey call Destiny, she don come out come cry. In fact, she dey cry since morning because she come out for her Instagram handle come let us know the situation wey she dey right now. She come let us know how things dey play. The girl that she love so much, her goddaughter, do something wey be say if I tell una, una no go believe wetin this girl do, my people. Whether na this one come dey reign for them now o, my people, me I no know. But this one is huge. My people, before we go enter inside this matter, abeg, if you dey new, you never subscribe to this platform, please, please, please hit that button wey e say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. If you are just coming across my video for the first time, or you just dey watch us before you never subscribe, abeg follow us, hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, we say thank you as well. No forget to turn on your notification bell. So anytime when I put any program, that among the very people you go see am. My people, make una still dey follow me, dey share my video, and try to leave your comment for the comment section. Dey like our video too. As I dey talk am just now, I appreciate all of una and I greet all of una well well. As I dey talk am just now, say Destiny Etiko, the Nigerian Nollywood actress, she don cry come out since morning, say her heart is broken. She dey shattered. She don't know what to do. She no expect this news wey she dey hear today, my people. Her goddaughter, wey e dey for 24 years old, my people, for her own apartment for her house o, na so she comot by her own self, enter motor, go market. She come go buy ota pia pia by herself o. No be say na somebody buy am give am, my people. Put am for food, eat, come kpai herself. Hey, my people. Destiny goddaughter na dey tell una so, young girl. Then wetin happen wey she take kpai herself? According to her, wetin she write down, her boyfriend wey she don dey friend for 3 to 4 years now, the boy come tell am say the relationship dey boring. Him don tire. He no want the relationship again. He wan start to dey do him own. Probably he don get somebody else wey dey ginger am. Say this celebrity matter, e don tire am. He no want celebrity problem. Because I know say na goddaughter to Destiny. So all this one wey dey come out, dey snap picture, dey do say he want peaceful life. He wan move on. He don get somebody else. So he come break up with this girl. Na this girl come say no. This relationship, she don too invest put, and she don too give the boy money. When she dey for school, all the money wey parents dey give am, dey carry am dey give this boy. Everything wey she dey breathe, everything wey she get na for this boy. How he go take stay make this boy come come today say he no want am again? He say he no go fit live o. He no go fit live without the boy. Say people go dey laugh am. Say the time wey e be say she dey date the boy, other people dey come, come dey talk to am. She no dey gree. People wey dey for their area, friend and family, everybody, dem know say dey friend this boy for 4 years. Wetin he go tell dem say dem don break up, say she no go fit take am anymore. Na him this girl go buy atapia, my people. Buy atapia with her own hand o. She come kpai herself just like that. Eh? E come be like say na wetin just dey reign now be that. Kpaying theirself like that. Without looking back o. Without thinking about their family member wey dem leave behind o. Dem no dey think of their mama and their papa. Dem no dey think of their brothers and sisters. Dem no dey think of their, you no even think of Destiny. When e be own godmother, mother too, she no even think of anybody. This girl carry her two leg, Ba Atakpakpia turn herself to RIP just because of man, my people. Na this one dem dey talk o. Stop investing in man. No dey invest dey give man, or no dey carry your money dey give man. Everybody hold your own. Man hold your own. Woman hold your own. Spend your own. I spend my own. So that tomorrow, if anything happen, you no go say I chop your money or you chop my money. Na make oyibo own good o. If boyfriend and girlfriend for oyibo land go restaurant go eat, the boy go pay him own, the girl go pay him own. Or if dem bring bill, dem go pay am 50-50. Enter club, everybody go pay. Everybody dey bear papa name. If dem wan even buy house, that one go bring 10%, the man go bring 10%. If dem wan still sell am, dem go sell am, dem go share money. Una see am say na their system come good pass. This one wey man go go kpai say he don too spend for the woman, na the woman no come marry am, he go kpai. Now women go come out again say, I don too spend for this boy. I don too spend for all my money wey I get for my life. I spend am for this boy. Now the boy don leave me. I go kpai. Dem go kpai theirself. Una no see say e get as e be. Na oyibo style come good pass. But the one wey dey surprise me now be say the kind devil wey dey enter our young, this new generation children body, I no understand am o. Please reason with me o. During the days, olden days that time, una don ever hear say somebody kpai himself? When me I dey grow up, only once na I hear am. Once na I hear am say one man kpai himself, and the whole town dey shake to hear that news. Dem say na abomination. Dem no go bury am for. Dem never see this kind of, everywhere dey shake. And since then, I no hear am again. Then, but this new generation children, they are very selfish. Very, very selfish. Any small thing wey just happen to them, dem wan go kpai theirself. Any small thing wey do them, dem wan go kpai theirself. Anything, dem wan go kpai theirself. Nobody wan just get patience. Nobody wan enjoy anything. Nobody wan just get pain. Wetin be say your boyfriend leave you? If he leave you, go now. All these girls, make una take una time o. The pain wey una dey keep for una loved ones body, e just too much these days. What kind of problem is this? Small time you don kpai yourself, the other one don kpai yourself. Na im just dey reign for our young girls and boys these days. Small small children begin kpai themselves for just no reason. What kind of wahala is this? Look at these people, for God's sake o. Eh? I wish cane dey for that side. Make God, Baba God use cane beat you, flog you well well, so that you go run go back for where you for dey come. Now just dey carry dey comot say na wan kpai, na wan kpai, na wan kpai, just like that. And all these boys too, you know say this girl you no want am. Wetin you dey follow am dey do for 4 years? 4 years. Na now you know say relationship dey boring. Eh? All una still contribute for all these things. Una own dey una body. Look at now, she's gone. Are you happy now? Make una no dey keep relationship long, or make una dey tell the person that I no go marry you. Dey tell am down. This relationship we dey, I no go marry. Una go dey talk am down. I no go marry you. I no go, just dey take am dey sing, so everybody go waka im own. No be say tomorrow one person come dey kpai himself say na so this, na so this. Eh? I go leave Blessing CEO video for una now, make una watch am. Make e take tell una say e heart, her heart, eh, e no dey break again, she no dey disappoint again. If you dey friend man now, e no dey shake. Whether e continue or you go, na make I remain single. Make una stop to dey kpai una self because of man. I go leave una for here, and I will see una again for my next video. Follow me, share this video. Thank you guys, and God bless you. Bye.